Izindlu zangasese eziphuphumayo zibangele ukudama kwelindle kwizitalato zaseNompumelelo. Abahlali bale ndawo bathi ivumba lalo lingena nasezindlwini. UBrenda Khonwayo uthi le meko imnyanzelise ukuba abafudukise abakhe abantwana ngelokukhusela iimpilo zabo. Abasahlali apha abantwana, bahlala kwamakazi. Yabasusa ngenxa yale situation, beza nje ngotshintsha ixesha elininzi babaphaa kwamakazi because iba kufuphi izilonda le nto. Iyandichaphazela nam because ndingumntu we-asthma, so ukuphefumlela vumba kukho right for him. Umakhulu uMamiya Lubalele uxakene nelindle eligcwalise iyadi yakhe, uthi kunzima nokuphuma. uLubalele uthi impilo yakhe inkenenkene kodwa unyanzeleka aphefumle ivumba elitsarhayo elimenza kube nzima nokuba zenzela into esiwa phantsi kwempumlo. Apha ndinengxaki yale geyithi yam, andikwazi nohamba, kumanzi, kuyanuka, kugxiza ithoyilethi. Oko ndahlala intlungu nendlu yam yawa iyadilika, ndithi uba ndihleli kunuka uthuva, andikwazi ukutya, nukuselwa yituwa leyo. Kumanzi, akho ndawo ingemanzanga, kumanzi phantsi, kumanzi phi. Apha ndihleli kabuhlungu, ndiyagula, andikwazi nohamba kule geyithi yam. Omnye wabahlali uthi ukuze ihambeke indlela kufuneka baqale bagutyule ilindle. Apha kule ndlu kukho umnatsi kumtshana wam unestroke, kunzima uhamba. Ndimonyule phaa, ndibizwa ngabantu wephaa phantsi, utyibilike kulaa storage phaya, yabo. So nabantwana bayadlala apha, njengoba ubona badlala apha kuyo kulaa manzi, babaleka apha kulaa manzi, yabo. And kukho ikrishi elapha, njengoba kukho le krishi nje, naphaa kwezaa toilet kugcwele kule mesi kuyiyo. Abahlali baseNompumelelo abakwazi nokukha amanzi ngenxa yelindle eliphantsi kweempompo zamanzi. Ceba wale ndawo uthi ayonyani into yokuba yiminyaka abahlali bephefumla ilindle, ukwatyhola kwabona abahlali ngokuba negalelo elimandla ekugcwaleni kwemibhobho ehambisa ilindle. Zonke iiproblem ezikhoyo, iproblem ekhoyo bayifika siyifumane phaa kuba abantu xa bezinceda itoilet abasebenzisa i-toilet paper basebenzisa amatye, rhithile ngelitye alifake phaa. Omnye athathe ii-pads esebenzileyo ayifake phaa, athathe ibhendi line asifake phaa, athathe ii-pampers ayifake phaa, iimbombozi, abantwana, umntu abulala umntana amfake phaa ngaphakathi. Sifumane amathambo abantwana, sifumane iintloko zabantwana. Yonke le nto ndithetha ngayo yenza i-blockage. Lo ceba ugxininise ukuba le ngxaki ibangelwe kukuphela kwesivumelwano phakathi kwabo bengumasipala kunye nenkampani ebinikwe uxanduva lokucoca le mibhobho. Watsho esithi uza kuqalisa ngomso umsebenzi wokugutyulwa kwelindle. NdinguYamkela Mtshiyo kwiindaba ze-MPK eMontini.